kuyambira 2017 boma inakhazikitsa kampani yapadera Public Service Pension Trust Fund. Ma civil servant oyambira 44 years kutsika musi amapezeka mu skimu imeneyi, amasonkha 5% monthly salary. Akadzafika 60 years adzalandira ngati pension. Tikudziwa kuti ndalama zimene ma civil servant amalandira ku pay as you go zimachokera ku account number 1. Kodi mabiliyoni a contributory scheme amasungidwa kuti? Public Service Trust inalemba ntchito ma fund manager kuti aziyang'anira ndalamazi. Old Mutual, Nico, Continental Asset Management. Ndalama zimene tikumva pa social media 128 billion yachokera ku contributory fund osati pay as you go. Ndiye timafunsa kuti ndi chifukwa chani tikupanga blame nduna za boma. Mwezi wa January 2023 bodi ya Public Service Trust Fund inalemba ntchito makampani atatu: Nico, Old Mutual, Continental Asset Management. Anauza kuti makosana contract ndi imeneyi 5 years mukhale ma fund manager kuyambira 2023 up to 2028. Anapasidwa mabiliyoni: Old Mutual 50%, Nico 20%, Continental Asset Management 30%. Kutanthauza kuti ku banki kuna ndalama yokwana 1 trillion imene ma civil servant mu contributory scheme amasunga. Board ya pension fund inatenga 500 billion ndi kuwapasa Old Mutual, 300 billion anawapasa a Continental Asset Management, 200 billion anawapasa Nico. Pension fund imadera nkhawa ndi devaluation. Ndalama tisasunge ku banki. Iniyo ngati fund managers tapeza ni ma property tigule. Osakhalisa Continental Asset Management anapeza Sigereke Hotel, anagula within 3 months pa mtengo wa 21 billion. Old Mutual inagula malo pa Clock ndi kuyamba construction Chitapi Hotel. Aniko mu February 2023 anakumana ndi board ya pension fund, anauza kuti apeza Katete Farm komanso Amalis Hotel. Board itakhala pansi inachita recommend Amalis, anapita kukaona ndi kukhutira. Anauza Nico mupange due diligence, sale agreement komanso valuation. By July 2023 makampani a valuation anayitanidwa. Garden City inapanga valuation 78 billion, Night Flank 87 billion, Hotel Business Valuation 48 billion. Sale agreement for transaction amene anapanga draft ndi Anayit Legal Practitioner requested by Nico. 19 September 2023 Nico inafusa mtengo wa 47 billion. Yusufu mwini wako Amalis anavomereza pa 27 September 2023. Board nayonso inapanga recommend pa 31 October 2023. Anauza Nico imalizise structural integrity analysis. Bambo wina otchedwa W Chirwa waku Nico ndamene anapanga komanso kusayinira mu November 2023. 12 December 2023 linali tsiku lopasana ndalama, koma Nico amene amasunga chithumba sanapite. A week later 19 December 2023 anauza board ya pension fund kunena kuti asintha chiganizo sagulaso hotelo. Atawafunsa chifukwa chani sanayankhe, koma kafukufuku amene tinapeza anaonetsa kuti Nico inaita ononga ndalama za pension pogulira ma property. Mbuyomu ndi mafotokoza kuti ma fund manager amenewa ali ndi ma property ma shop mtown, ndalama akugwisa ntchito za pension. Pa tsiku limeneli ayendetsa bwinobwino process kuyambira February 2023 up to 12 December. Analephera kupeka ndalama 47 billion kunalibe ku account. Pachifukwachi board inakwiya ndi kuwapasa chilango. Poyamba Aniko amasunga 20%, 200 billion, anawalanda ndi kuwasira 1%. From there
aniko kudzera kwa bwana wawo Dunga. Ameneyu funemu Daniel Dunga anayambapo miseche amene akuti ifeyo sitinagula maliso hotelo chifukwa sitinamalize due diligence. Mongokumbutsana zimenezi zimachitika 2023 nthawi ya Chakwera komanso Malawi Congress. 18 March 2024 Continental Asset Management imeneyi ndi kampani imene agula Sigreke Hotel kulilonga pa 21 billion. George Jim pamodzi ndi board pa 18 March 2024 anapereka mphamvu ku Continental Asset Management apitirize process yogula maliso hotel. 27 May 2024 Yusufu anadziwisidwa za kusinthako. Koma chodabwitsa pa 5 June 2025 kunali meeting ku Blantyre. Meeting imeneyi inayamba 2:30 masana ndikulekeza 4:30 masana omwewo. Imachitikira ku Amaris Hotel. Anthu amene alipo Yusufu, Shirazi, Armstrong Company amayimira eni yake Amaris Hotel. Ku pension fund kunali George Jim komanso Charity Gambatula. Oyimira Niko Daniel Dunga ndi loya wake Memory Chipembere. Meeting isanayambe Yusufu anafunsa, Aniko akufuna chani kodi munachotsa? Takhala tikugwira ntchito ndi Continental Asset Management 17 months. Lero tikupanga meeting ndi Niko chifukwa chani? George Jim anayankha kuti musadandaule bwana Yusufu chifukwa Niko tayibwezeretsa mu game. Meeting imeneyi yapa 5 June 2025 imene achitikira ku Blantyre kwa Amaris Hotel. Itangotha panangopita masabata awiri Lazarus Chakwera anasankha board yatsopano. Mamembala a board asanambe ntchito amafunika kuti apatsidwe malayisensi kuchokera ku Reserve Bank. Opanga malayisensi amenewa anali George Jim. Chimene amachita amangozengereza kuti a board asambe ntchito. Pamene mamembala anali idle a board yatsopano, George Jim anali busy kuthamangitsa mapepala ogula malisi. Now 16 September MCP yaluza. Tikudziwa zimene zimachitika mu 7 days transition process. Anthu amasintha ma contract. And this is the time George Jim anaganiza zosintha contract agreement ya Amaris Hotel kuchoka 47 billion kufika 128 billion. Chifukwa anthu amenewa ku public inquiry komanso amene akulankhula za Amaris Hotel sakufotokoza momveka bwino kuna kuti contract ya 47 billion inasintha bwanji kufika 128 billion. Lazarus Chakwera atangoluza akuluakulu aboma mu transition process. Kunali 7 days transition process. Mu nthawi imeneyi anthu amasintha ma contract. George Jim anadziwa kuti kubwera kwa DPP iye ujachoka pampata. So amathamangitsa process kuti agule hotel. Anaichotsa contract agreement pa 47 billion ndikufika 128 billion. Pali ena akunena kuti boma linayimisa Zanifi analesa kugula magalimoto odula. There were austerity measure. Ndi chifukwa chani sanalese Amaris Hotel purchase? Inuyo ndimafuna muone Reserve Bank ya mafuta mwali inalesa kuti board isagule hotelo mu August 2025 tisana vote. And this is the same governor wa Reserve Bank anavomereza kuti board igule hotelo pa 25 October 2025. Kodi governor wa Reserve Bank mu 2025 anali ndani? Aliyense akuyankha kuti mafuta mwali. Now ndimafuna mumvetsetse mafuta mwali tisana vote anakaniza board musagule hotelo mu August 2025. 16 September Chakwera ataluza iye mweyu mafuta mwali anavomereza mu October pa 25 October 2025. Chifukwa chona kuti amayendera paire pa nkhani imeneyi anthu akamafotokoza
zikuoneka kuti sakudziwa kuti 128 billion inachokera kuti. Ndimafuna ndikufunse na Malawi, kodi 128 billion anagulira Amalisi Hotelo inachokera kuti? Chifukwa ndalama za contributory pension zimasungidwa ndi fund manager Niko, Old Mutual, Continental Asset Management. Akagula katundu mu dzina la pension fund, nduna is not responsible. Mwachitsanzo, Continental Asset Management anagula Sigreke Hotel, zimene zichasikukuza nduna. Old Mutual ikuononga ndalama pa Chithaphwi Hotel, ndikuna pano aononga kale 135 billion, akufuna $15 million yonjezera. Nduna is not responsible. Amene akuononga ndalama pa Chithaphwi Hotel ndi Old Mutual komanso pension fund. Same applies Amalisi. Amene akugula ndi Niko komanso pension fund. Nduna is not responsible. 128 billion sinachokere kwa account number 1. Amene analipira ndi fund manager. Ndakhala ndikunena mobwereza mbuyo. Ma project Sigreke Hotel, Chithaphwi, Amalisi, tipange blame Niko, Old Mutual, gamu. Mukakhala busy kupanga blame anthu olakwika, nkhani siyenda bwino. Ma civil servant ali ndi ndalama zokwana 1 trillion ku banki. Pension fund inatenga 500 billion wapatsa Old Mutual, 200 billion Niko, 300 billion Continental Asset Management. Anauza kuti makosana peza ma property tipange investment. Gamu inagula Sigreke 21 billion. Old Mutual akumanga Chithaphwi Hotel. Niko inapeza Amalisi. Ndalama za ma project osewa sizimachokera kuboma. 128 billion tukambirana amene alipira ndi fund manager. This is not pay as you go. Ministry of Finance imayang'ana pension ya pa 14. 128 billion yachokera ku Public Service Contributory Fund. Inosadabwa kunena kuti MRA inatolera msonkho 100 million pa business ya Amalisi. Ikanakhala kuti business imeneyi imachitika mwakuba, MRA ikanatenga msonkho. Kalata ya Attorney General, ACB, and even Reserve Bank anapanga create transaction. Ndetu kudabwa lero ndalama zaperekedwa akupanga blame game. Pomaliza ndimafuna ndibwereze pali mitundu iwiri ya pension kumayiko. Pay as you go, anthu akapanga retire amalandira zawo kuchokera ku misonkho ya boma, amalipidwa pa 14 mwezi uliwonse. Ma civil servant samasonkha chilichonse ku pay as you go. Ministry of Finance, Accountant General amakhala responsible ndi scheme imene. Paliso contributory fund kuyambira 2017 Kudo Gondwe anakhazikitsa kampani yapadera Public Service Pension Trust Fund. Ma civil servant oyambira 44 years kutsika musi amapezeka mu scheme imene. Amasonkha 5% monthly salary. Akadzafika 60 years adzanda ngati pension. Mabilioni a contributory fund amasungidwa ndi ma fund managers Niko, Old Mutual, Continental Asset Management. Amenewa makampani amenewa ndi amene akumanga Chithaphwi Hotel, anagula Sigreke Hotel komanso Amalisi Hotel. Asanamizire munthu. Ndikuyankhulani monga publicity secretary wanu. Tisayerekeze kugenda nawo munthu wathu chifukwa choti ife sitinaje nawo zimene anabazo. Tichibwana. Manipatete. Ine akanena kuti Kabwira analandira mwakuti ndizowawa. Chifukwa Kabwira adayeneroya kugawana ndi anzanu. Sikuti ndikunama. Ndizowawa kuti anthu mayenda ulendo muli mbu. Anthu ena amalandira mabiliyoni. Ndizowawa. Koma sitinyamuka ndikanena kwa eni yake zimenezo. Ayi. Kaya mvana. Tizikhala ngati ana ovinidwa mukumbukire ngoja zinayi.